Haino hai achomsa hor chwlai basamani bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok. Patimung Korbuk Roton Moni Para amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Kokthumni bisingtwi sai mankha, achomsa hor chwlai basamani bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok. Abai patimungno nukha hinkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Phiyaba fire service ni adongrok thangwi sogwinani swkangno khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok. Sir, chwng nogo kwrwi dogan khubaiya sir, tei sangwi. Ani bwsani nima keha sanwi. Mra bukhunwi aro mwswk keha tongo, 1.5 bosor sir, bono ang buphabo, hwnkhe bini watani jaga ang bo bolong thajak, hwnkhe ang bo mui twlangkhe ang dogan ma thangla sir, buphabo hwnkhe bini warnani thangla. O somoi darigo cherok bukhunwi ho thapago muchunglai mini sir, abo bo bwsagwi khambo sir. Document tukument maha maroliya cherokni school certificate, hwnkhe o birth certificate, o khe school abo dress, hwnkhe boi toi rok khai tang paila sir. Hwnkhe chini thuthai yathai kungthai joto khai thang paila sir, maha se kwrwi kha ni bini bo kubai kaha gamsa kaha ni ani boi so ni bwsago ni moni bo kwrwi ni moni bo khai thang paila sir, o kwrwi keha ni bo bo. Nimo bagwi tugo, hwnkhe mo khai bo school ni phaigo. Ai bo tongla sir, hwnkhe maha bo se kwrwi kha, ani kasa rok ho twi muchung ye nai khe thapani ho bwsagwi khango sir. Ira current rok kwrwi de? Current rok kuno chwng kwrwi, chini warrant bo kwrwi, holan bo kwrwi sir. Ono mane bisini time rogo khangkhna? Chati bai se tongo. 6ta ni somoi rogo khangkhna. Chwng kwrwi abo ration ni kwrasi bai se chwng tongo sir. O khamphu dargo nau siriliya phri no? Siriliya, dogan. Nau boro thangpaijak? Dogan. Bo dogan ma thang. Ang se o dogan se khnaba nuk khana ring. Phai no line putna le kusi kri kha. Sanai khe sobo san no? Son no bole. Sanai khe obo sonai pha sakong wano phone khlai o obo sirjo man ne rok. Ang o da ni nuk khana pa ring sakong khlai. Oi ma bo break khan dele ba nai khulai se. Khampai thangno nuklai. Phaini ba kwswk rikha, pura duk man se nei besna tesna pura to maito muito pura kwrwi to ni jen sa. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe achomsa hor chwlai bachakha, abono twiwi mungsa sawi manliya nokni bororok. Patimungno kitingwi amsai khe nangwi nukjakha phla ka phla. Bureau Report, Chini Khorang.